Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tāpuakiʻi e potu toputapu ni mo houʻeiki, ngaahi matāpule. Tāpuakiʻi e hoa ʻo e palesiteli, ngaahi kau faifekau. Tāpuakiʻi foki kau hiva kotoa pē, kau faihiva, kau pule hiva, ngaahi potungāue, ʻoku mou meʻa tokolahi mai he efiafi ni. Tali ʻa e koloa kuo teuteu ʻe he kau lea ʻo e pō ni. Mei Vahe Hahake, Langiola Tupunga. Mei Vahe Hihifo, Fusi Kaho. Mei Vahe Koloni, Faifekau Malae Fonokalafi. ʻIkai ke toe fai ha pōlotu ha feituʻu, fai taha mai pē ki Saione ni. ʻOmi e kau lea mei he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻE fai ʻetau fakafetaʻi ʻo hangē ko e lotu ʻoku tau fai. ʻE kei ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻI he taimi naʻe mahino ʻoku ʻohofia e fonua ʻe he faitoʻo konatapu, kava mālohi, feʻauaki, ngāue halaʻaki, telefoni toʻotoʻo pea mo e tekinolosia. Ui ai ʻe he Sekelitali Lahi, ne meʻa mai he efiafi ni, ʻEiki Palesiteni. Fai ha fokotuʻutuʻu ʻa e Siasi ke fakafepakiʻi ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku hoko ʻi hotau fonua. Pea kamata ʻaki ʻa e konga ʻuluaki ko e awareness. ʻE fakaʻilo ki he kakai ʻo e Siasi mo e fonua ʻa e fakatuʻutāmaki ʻo e ngaahi meʻa ni. Pea kuo mou meʻa ki ai he ngaahi polokalama TV mo e letiō ʻa e Siasi. Ko e lakanga hono ua, ʻe faitoʻo fēfē ʻa e faingataʻa ko ē. Healing. Ko hono tolu, living in Christ. ʻE tau aʻu ia ki he ʻapitanga pekia mo e toetuʻu. Ko e folofola ko eni naʻa tau lau, tengihia ʻe Selemaia ʻa Selusalema mo Siuta. Ko Kiliati ē, Soatani ē, Kēnani, vāofi, matafale taha. Kae pehē ʻe he palōfita, ko e paame ko Kiliati, ko e paame ʻoku lau ki ai e Saame 23. ʻOku foki ʻa e sipi mo e tauhi ki ʻapi, pea ʻoku tuluʻi ʻe he tauhi ʻa e sipi ʻaki e paame ʻo Kiliati. Pea ʻoku tafe hifo ʻi he sino kotoa e sipi, pea ne fakatotolo ki he ngaahi kafo ʻoku lilo ʻi he sipi pea ʻoku ne faitoʻo. Pehē leva ʻe Selemaia, kuo ke ʻalu ē hē ki ʻAsilia, kumi faitoʻo. Kuo ke hifo ē ki he tonga, ki ʻIsipite, kumi faitoʻo. Pea ne toki pehē mai, ʻoku ʻikai ʻaupē ha paame ʻi Kiliati. Matafale taha pē palasi mo e temipale. Ka ʻikai toʻo ʻe ʻIsileli mo Selusalema faingamālie ʻo ʻange honau kafo kia Sihova ke faitoʻo. Ko e pō ni ia, kaveinga ia ʻo e ngaahi lea, kaveinga lahi ʻo e pō ni, faitoʻo maʻa hotau fonua, tafoki kia Sihova. ʻIkai ke fakaʻikaiʻi he lea ni ʻa e kau mataotao haʻu mei muli. Tokoni mai kiate kitautolu. Ka telia, naʻa ʻoku moʻoni ʻa Selemaia, kuo ke ʻalu ē ʻo kumi faitoʻo ki ho kafo, Sihova, mo e folofola ʻoku ʻi ho tafaʻaki. Ko e faitoʻo ē ʻi hotau fonua ni. Ko ia ko e lea ʻuluaki, kaveinga, ko e faitoʻo maʻa e loto, maʻa e loto, ko e falala taha pē kia Sihova. Lea hono ua, fakamoʻui maʻa e fāmili, lotu mo e ʻaukai. Hono tolu, ko e moʻuiʻanga e fonua, ʻofa ʻaki e kotoa kia Sihova, hakeakiʻi e moʻoni mo e masiva, taukapoʻi ʻa e vaivai. Fakamālō atu kau hiva ʻi hoʻomou meʻa tokolahi mai he pō ni. Hili pē ʻa e lea ko eni, ko e kau hiva eni ʻe 12. Hili pē fakahohaʻa ʻoku ou fai, hiva longolongo, mataika, nukunuku. ʻE lea fika ʻuluaki ʻa Langiola Tukunga, fakafofonga mei Hahake. Hili ia, hoko mai e kau hiva Kolomotuʻa, hiva fakatātā ʻa e toʻutupu, Fahefa, Mataliki Fisi. Hili ko ia e lea ʻa e fika ua ʻa Fusi Kaho. Fakafofonga ia mei he vahe Hihifo, fakahili ia Kolofoʻou, Kapeta, Halava. Hili ko ia e lea atu ai, fai e lea mei he faifekau, māvae hono palala. Hili ia e fai atu ai, fakaʻosi e takai tau hiva, Maʻufanga, Tuʻatākilami, mo Halafoʻou. Kole atu, tau hiva pē taha. Fiemaʻu ʻi he pō ni, lelei taha pē, fakalaumālie taha pē, fakaʻofoʻofa taha pē. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ke tau maʻu ha ʻolotu mo ha pō hiva kelesi ia, kamata e tau hiva, mālō ʻaupito, ʻi longolongo. Pōpula. Mo koe, ʻoku tangi mo ongoʻi mafasia. Tuʻu. Tangata ko mata. Ko ʻImanuela. ʻOku hoko. Thank toputapu ni. Tapu atu Sea, kaeʻumaʻā ho kaungālea ʻi he pō ko eni. Sea, tuku muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo ke kamata ʻaki ʻa e pō hiva ʻo e kuata Maʻasi ʻo e vāhenga Tongatapu ʻi he 2019. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e ngaahi leʻo ʻo e siʻi ngaahi faʻē ʻo e vahe hahake, kaeʻumaʻā ʻa e lea fika ʻuluaki ʻo e pō ko eni. Neongo pē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi faʻē fita ʻoku tuha mo taau mo e fakahohaʻa lea ni, ka ʻi he lave ai ʻa e finemotuʻa ni, ʻoku ou hūfanga atu ai Sea. Sea, ʻoku ou tohi ʻi heʻeku tohi noa ʻa e pō ko eni. Pe naʻe anga fēfē ʻa e haohao mai ʻa hoku kiʻi pōpao ke u tau fakataha mo e ngaahi vaka lalahi ʻi he fuʻu taulanga ni. Ka neongo ia Sea, tuku pē muʻa ke u fakakakato ʻa e fatongia ʻo e pō ko eni ʻo fakatatau ki he tāpuaki ʻoku ou ʻinasi ai. Ko ʻeku kaveinga lea, kaveinga fika ʻuluaki, ko e faitoʻo maʻa e loto, ko e falala taha kia Sihova. Ko e faitoʻo maʻa e loto, ko e falala taha kia Sihova. Lēsoni huluhulu ʻoku hā ia ʻia Selemaia, vahe 17, pea ko e 7 ʻo e veesi ki hono 14. Ko ʻetau fanongo pē ki he lea ko e faitoʻo, pea ko e faitoʻo ʻo e loto, ʻoku hā mahino mai ai ko e faʻahinga loto eni ʻoku lavea, pea ko e faʻahinga loto eni ʻoku maumau. Pea ʻoku ʻi ai leva hono mahuʻinga ke fai ha fekumi, ko e hā ʻa e faitoʻo totonu te ne lava ke ne hanga ʻo faitoʻo ʻaki ʻa e ngaahi kafo ʻo e loto pea moʻui. Kuo hoko foki ʻa e faitoʻo konatapu, kaeʻumaʻā ʻa e feʻauaki, ʻa e kava mālohi, ʻa e taonakita, pea mo e telefoni toʻotoʻo, ko ha faitoʻo lelei tokua ia ki he kau fefine ʻo Tonga, kaeʻumaʻā e kau tangata ʻo Tonga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e fehuʻi ʻo e pō ko eni, ko e hā nai hono lōloa ʻo e nonga pea mo e faitoʻo fakafiemālie ʻoku fai he ʻū meʻa kuo u lave ki ai, ki he ngaahi loto kuo kafo, pea mo e ngaahi loto kuo maumau. Vahefonua Tonga ʻEiki, kuo hiki pea kuo tohi ʻa e fonua ʻo ʻetau fānau he ngaahi ʻaho ni. He kuo mamata he tamai, mamata he faʻē, mamata he siʻi ngaahi tokoua, kaeʻumaʻā e fanga tuofāfine. Pea kuo hangē ha papa fakahinohino kuo hiki hake ki hotau fonua, siasi, kaeʻumaʻā e fāmili. ʻI he ʻaho ni ʻoku mālie ʻa e tokanga ʻa Selemaia ki Siuta. Siuta, Kuo lahi faufau hoʻomou faihala. Pea kuo ʻikai ke kei puli. Pea ko hoʻomou fai angahala, kuo tohi ʻaki ia ha ngaahi peni ʻaione, pea ʻaki ha lipiʻi taiamoni, ko e fakamoʻoni kuo mataʻāʻā ʻa e fuʻufuʻunga angahala ʻa Siuta. Pea ko e fehuʻi, ʻe faitoʻo fēfē ʻa e loto kuo lavea he angahala, he ngaahi angahala kuo lave ki ai? Pea kuo ofongi leva kitautolu he pō ko eni ʻi he lea ko eni: Ponoʻi ā, ka ko e mafi ʻoku tuʻu ʻene falala ʻia Sihova, he ko Sihova ʻa hono paletuʻa. Ko Sihova ʻe tuʻu ai ʻa e loto, he ko Sihova te ne fai ʻa e faitoʻo ʻo e loto. Ko Sihova te ne fakamoʻui ʻa hono lavea, ʻio, ʻa e loto pea mo e moʻui. Pea ko e ui ʻo e lea fika ʻuluaki maʻa e kuata Maʻasi ʻo e taʻu ko eni: Siʻi ngaahi faʻē, siʻi ngaahi tamai, toʻutupu, kapau kuo ke ongoʻi kuo lavea pea kafo ho loto ʻi he angahala, ʻo e ngaahi angahala kuo u lave ki ai, ʻa e faitoʻo konatapu, ʻa e kava mālohi, ʻa e feʻauaki, ʻo aʻu ki he telefoni toʻotoʻo pea mo e taonakita, pea kafo ho loto ʻi he ngaahi angahala ko ia, pea fekauʻi kitautolu he kuata ko eni: Ko Sihova, ko e mafi ia ke tau falala taha ki ai. Ko ia te ne hanga ʻo faitoʻo ʻa e loto kuo kafo. Ko e koloa ia ʻo e pō ni, siʻi ngaahi faʻē ʻo e Siasi Uēsiliana. Ko hotau ui eni maʻa e siasi. Ko hotau ui eni maʻa e fāmili. Ko hotau ui eni maʻa e vaʻa konifelenisi ʻoku tau fononga ʻi ai. ʻAi ke tuʻu ʻetau falala ʻi he mafi ʻo Sihova, kae moʻui ʻa e fonua. He ko tautolu siʻi ngaahi faʻē, ko e huituʻa ia ʻo e ngaahi loto fale. Ko kitautolu, ko e leʻo ʻoku fakanonga ʻi he ngaahi loto fale ʻoku houtuʻu ʻi he ngaahi angahala kuo lave ki ai. Pea ko hota fatongia ia ngaahi faʻē. Fakamolemole pē siʻi ngaahi faʻē, kae tuku pē ke aʻu atu ʻa e lea fika ʻuluaki ʻo e pō ko eni. Ko hota fatongia ia kuo pau ke ta puke nima ki ai, kae malava ke ʻunu ʻa Tonga ʻo tuʻu taha ʻenau falala ʻia Sihova. Ko ia pē te ne faitoʻo ʻa e ngaahi loto kuo kafo. Pea ʻi heʻene pehē, pea hangē ai ha ʻakau kuo tō ki ha vai, pea ko hono ngaahi aka ʻoku tuku atu ki he ngaahi mangaʻi vai, pea ne moʻui, pea ne fua, pea ʻikai ha hohaʻa. He koeʻuhi ʻoku tuʻu ʻa Tonga, tuʻu e ngaahi loto fale, kae ʻumaʻā ʻa e siasi, ʻi he falala kia Sihova. Pea ko ʻetau tautapa pē ia: ʻE Sihova, faitoʻo au ke ma faitoʻo. Tokonia au ke ma tokonia. He ko koe pē ʻa hoku vikivikiʻanga. ʻOfa atu Sea, kae ʻumaʻā hoku kaungā lea. ʻOfa atu ki he kau tangataʻeiki faifekau pea mo e hoa ʻo e palesiteni. ʻOfa atu ki he kau hiva mālie ʻo e pō ko eni. Pea fakatauange ke hoko hotau siasi ko ha ngaahi ʻakau ʻoku tō ki ha vai, ke tuʻu ʻa ʻetau falala ʻia Sihova. Leveleva e malanga kau tatau atu. ou lave Sea kuo napangapanga mālie e meʻa kotoa. Pea ʻoku ou lave ʻoku kamata ke ngaʻuta ʻetau fānau, mahalo kamata ke ngāue mai e telefoni. Lelei ʻa Sihova. Ke ʻai ke fakalaumālie. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tapu ke ʻafio ʻa hono Laumālie ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa ko eni. ʻOku ou fakatapu foki ki he potu toputapu ko eni. Fakatapuʻi Haʻa Taukei, Haʻa Māʻoniʻoni, fakakakato ai e ngaahi fatongia toputapu ʻo e siasi, pea mo e lotu. Fakatapu atu Sea, pea mo e maʻu ho sea ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki sekelitali lahi, kae ʻumaʻā e hoa ʻo e palesiteni mo haʻa faifekau. ʻOku ou kole muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu ʻuluaki, ʻo kamata ʻaki ʻi he sea, kae ʻumaʻā ʻa e lea fika ʻuluaki, kae tuku pē muʻa ke fakakakato mo fakamonū ʻa e koloa ʻoku ou taʻimālie ai he efiafi ko eni. Hangē ko e fakataukei kuo fai, ko hai tūkita ke u kau ʻi he lau, ʻi he ngāue ko eni ʻo e kuata Maʻasi ʻo e taʻu 2019. Ko e monū eni ka ko ha monū kiate au Sea, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau. Talu ange ʻeku fokotuʻu mei he vahe Hihifo, ko e toki tuʻo ua ʻaki eni ʻeku tuʻu, ka ko e ʻuluaki fakahohaʻa lea eni ʻoku ʻamanaki ke u fakahoko. Neongo ia ʻoku ou kole fakamolemole pe naʻe tuʻunga ʻe hā ʻeku ʻi heni, kae fakafetaʻi pē ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku moʻui hotau ʻEiki, pea ʻoku ne kei moʻui, pea ʻe moʻui, pea ʻe moʻui pē ʻo taʻengata. ʻOku fakafetaʻi ʻa e Laumālie he houa ko eni, Sea. Ko e kaveinga ʻoku tuku mai ki he finemotuʻa ko eni ke fai e fakahohaʻa, ko e fakamoʻui maʻa e fāmili, ko e lotu mo e ʻaukai, pe ko e ʻaukai pea mo e lotu. Huluhulu ia pē mei hono folofola, Mātiu vahe 17, pea ko e veesi 17 ki he 21. Talanoa maheni pē eni mo kimoutolu, kau taukei folofola. Koeʻuhi ko e tangata ko eni, pe ko e tamai, naʻe hoko ki ai e ʻulusino ʻe ha faʻahi kehe, ko ha laumālie ʻuli ʻa hono ʻuhiki, pe ko hono foha. Naʻa ne ongona ʻa Sīsū ko e fakamoʻui ia ki hono foha. Tuʻu ai e tangata ko eni ʻo ne fononga mai ʻo fakafetaulaki kia Sīsū. Sīsū, tangata, ko siʻoku ʻuhiki ko eni, lau ʻi taʻu, ʻene fekuki mo e laumālie ʻuli. ʻA e laumālie ʻoku tetetete. Ko e faʻahinga laumālie naʻe lio, aʻu ki he afi, aʻu ki he vai, naʻe pau ki he mate. Ka koeʻuhi ne tuʻo fiha ʻeku ʻoatu ki hoʻo kau ako, hala ke lava ke fai ha fakamoʻui. Hala ke lava ke fai ha fakamoʻui. Pehē ʻe Sīsū, ʻafē ʻe tuku hoʻomou anga kehe mo hoʻomou taʻetui. ʻOmi ki heni. Talamai naʻe hanga ʻe Sīsū lolomi. Lolomi ʻe Sīsū, talamai naʻe mahuʻi e faʻahi kehe ko eni, pe ko e laumālie ʻuli ko eni mei he tamasiʻi, pea moʻui he potulaʻā ko ia. Fehuʻi ʻe he kau ako ʻo Sīsū, totolo mai kau ako. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke mau lava ʻe Sīsū ke fai e fakamoʻui ko ena hangē ko e meʻa ʻoku ke fai? Ko e tali mālie naʻe ʻoange ʻe Sīsū ʻa e kau tui vaivai. Kapau naʻe ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu na, naʻe ʻi ai ha kiʻi meitui, hangē ko e tengaʻi mūsita, Ko hoʻo pehē pē mahiki e moʻunga, patu ki heni, mahiki ia. Ka ʻoku ou tui ko e efiafi ni, ko e talanoa fungani ia ki hono fakatātā kia Sīsū e tengaʻi mūsita. Te ke lava pē ke ke hanga ʻo hiki moʻunga. Koeʻuhi ko hotau ngaahi loto fale he ʻaho ko eni, ʻi he ngaahi loto fāmili ʻo e siasi ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻunga. Ka ko e ngaahi moʻunga ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻEiki. Hangē ko ia ne meʻa ki he lea fika ʻuluaki, ko e ngaahi moʻunga ko hake ʻuta he ngaahi loto fāmili. Ka ko e ʻuhinga ia e kaveinga ʻo e fisifisimuʻa ko eni. Siʻi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā siʻi fofongaʻi faʻē pō ko eni, falelotu Senituli, Nukuʻalofa, fānau, toʻutupu, ko e tau ʻi heni ʻoku ou tui, ko e palani ʻoku fai kiate kitautolu he pō ko eni fānau. Koeʻuhi ko e ngaahi moʻunga ko eni ʻoku fepaki mo e ngaahi loto fāmili ʻo e siasi. Ka ko e kaveinga ia ʻo e pō ko eni, ko e fakamoʻui ʻo e fāmili ʻo e siasi, ko e ʻaukai pē pea mo e lotu. Ko e veesi hono 21. Vakai kia Sīsū, talaange ʻe Sīsū, ʻomi, pea mou ʻilo, heʻikai ha toe meʻa lava ke mahuʻi ai ʻa e laumālie ʻuli ko eni, ʻa e faʻahinga angahala ko eni, ko e lotu pē pea mo e ʻaukai. Kau fai ha kiʻi talaloto fakatuʻa. Sea. Naʻe ʻi ai ha taha, ko e kuata pē eni. ʻOku lele atu ai ki he motu ko Niuafoʻou. ʻOku lele atu ko eni, naʻe ʻi ai ko e kuata pehē ni ʻa e vāhenga. Kau laveʻi atu, fai ke u, ʻoku ou tangutu pē mei mui ʻo fokoutua ai. Kau laveʻi atu ʻa e sea hangē ko e sea ko eni ʻoku meʻa, mapelu mai hono fofonga. Fai ke u laveʻi ʻe au, pe nōmolo pehē ʻene tōʻonga moʻui. Ko e fanafana atu ki he motuʻa lea matapā, pe ʻoku faʻa pehē pē ʻa e tangataʻeiki sea ko eni. Tali ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe he sea, ʻe he tangata lea matapā ʻi mui. ʻIkai. ʻOku ou tui tama ko e tangataʻeiki ʻoku siʻi puke. He naʻe toki haʻu mei Tonga. Naʻe siʻi fai hono faitoʻo, ʻo fanga fakatapu. Ko e meʻa naʻe tuku hoku laumālie, ke fiemaʻu ke fakatokoni. Ne lele hake tuʻa fale. Ke fai ha kiʻi, ke matamuʻa. Tātā atu tuʻa sea. Ke fēfē hake tangataʻeiki. Ko ʻene lea, ʻoku faingataʻaʻia. Ko ʻete lele foki ko ē ki he fanga kiʻi ʻotu motu, lau ia he kau ngāue feituʻu ko ia, ko e faingamālie. Ke nau kiʻi ō taumātaʻu, pe ʻoku nau ō fai haʻanau kiʻi talo ʻakau. Tapu mo kimoutolu. Ko e tuku mai ko eni, ko e tau atu Tokonaki, hoko e kuata Sāpate. Fai ke u laveʻi atu ko e hā pē meʻa he falemahaki ko eni. Ko u lele ki he, pea naʻa ku kole leva ke hū mai ha taha tāpuni sea. Kae feingaʻi mai tangataʻeiki ke mau ō. Mou meaʻi, mou toko teke ke mou meʻa ki Niua. Taimi meʻa ko ia, ko e saliote siʻi meʻa ke tuku ko eni hūfanga he fakatapu. ʻA ia e faingataʻaʻia, mo e toe lulu mo e hala ʻoku toka kovi. Ko e meʻa eni he 90 tupu. Pea fai e fetuku ko pē ange, tau falemahaki. Toe lele lalo mo au, he ko e ke aha meʻalele. Ke aʻu ki falemahaki. Ko e vakai ko eni he tangataʻeiki. ʻOi ʻo tō fakapō. Ko e hā e meʻa te fai. ʻIkai ke hene kau ngāue ke u ʻilo tukuʻanga e hā mo e hā. Ko u lele ki he telefoni, kumi ki he siana kaungāʻapi, haʻu ke fakataukei mai pe ʻoku fēfē, faʻahinga telefoni ko eni ʻoku lomi, tuku, tali, lomi, tuku, tali, faʻahinga telefoni ko ia. ʻOku foʻou ia kia au, ke hala ʻaki ʻeku feleaʻaki ʻa. Tā ko ʻeku lea anga Tonga ni, kau lomi au mapu, toʻo ʻe au mapuni. Sea, kau fanongo. Ko e ʻaho ko ia ʻo e poʻuli, mo e ʻikai ha meʻa ʻe taha. Ko e faifai ko e hū mai, kumi pē ha faʻahinga meʻa heni ke u ala fai ke fai ha tokoni. Toe aʻu mai ki he feituʻu, ko e meʻangāue ʻo e fakapō. Teʻeki ke u sio ha meʻangāue pehē ni ʻOku ʻikai ke lea pe te u fēfē ʻaki ʻeku ala hake ki he faifekau. Ka neongo ia, tuʻo tolu e lele ki he telefoni, ʻosi talitali ange ʻa Viliami Tangi. ʻIkai pē lava Viliami Tangi ia fanongo mai ki hoku leʻo. Ka ʻikai ke u lava fanongo mai ki Tonga ni, ka ʻoku nau fanongo pē ke u kaikaila. Kaikaila, talamai ʻe he tamasiʻi, fusi lele lelei pē koe, he ʻoku ongo lelei pē. Mahalo mei ongo pē ia ki tahi ʻeku toe kaikaila he telefoni. Ko e taimi ko eni, tā naʻe ʻi heni e tangataʻeiki ʻo fai hono faitoʻo. Pea ko ʻene tuli ki he kuata. Talaange Viliami nofo heni ki he kiliniki. Talaange ʻe he faifekau ia ki he hoa, taotaoa ko e kuata ʻoku mahuʻinga. Fakafetaʻi hoku laumālie. Ko e tangata ko eni ko ʻene tui pē. Naʻe ʻikai ke lava ke fakakakato, ka koeʻuhi fiemaʻu ke fakakakato ʻa e misiona ʻa e ʻEiki naʻe ʻoange kiate ia. ʻOku lele mai ki he, ko e kaungāʻapi, ko e fakafofonga puleʻanga he taimi ko ia. Kole ange, ko e taimi ʻe ha taha ʻe tokoni mai kia au he puleʻanga, ke ma fakakaukauʻi ange meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku fē kaungā ko eni maʻu nau tahi. ʻE houʻeiki, ko e tuʻo tolu pea u foki. Pea u ʻalu ʻo siʻi tafu ʻeku kiʻi kulo. Taimi ko ē ʻoku ʻi ai e sitou. Tafu e kulo ʻi tuʻa. Holoholo e kiʻi meʻangāue, ke kiʻi ngingila ʻaki e efuefu ko ē ʻa e tofunanga, pea laku ki he kulo, pea tafu e fuʻu kulo. Ko e taimi ko ē naʻa ku tō ki lalo, naʻe laveʻi e fofonga ʻo e tamasiʻi ko Sīsū. ʻOku ne tautau mai e meʻa ko ē, ko ʻene lea heni. Tokanga kiate au. Pea ke fiemālie. Ko u toe puna ki ʻolunga tuʻa fale. Lele mai ki he kiʻi loki. Tulolo. Fai e hū. Mo e kole fakamolemole. Pea mo e lotu. Ko e lotu ko eni, pea ko e tuʻu hake ko ia. Ko e meʻa ko ē naʻe haʻu kiate au, ʻoku ʻomi pē ʻe he ʻEiki ʻo fafanga, ʻoku ʻikai ha toketā ia ke tokoni. Tuʻa pō mālie, ko e toutou fāfā pē, fāfā pē, siʻi toka e faʻē, ʻa e uaifi, ʻo siʻi helaʻia. Pehē pē ka haʻu ke mahino ʻoku kei laumālie lelei faifekau. Siasi ʻo e ʻEiki, ko e kaveinga, ko e fakamoʻui ʻo e fāmili, ko e ʻaukai mo e lotu. ʻIkai toe ha meʻa ia, ko e taimi eni ʻoku ou putuputu au ia ai mo Sīsū. Ko ia naʻe toketā pē ki he faifekau, hala ha meʻa ke fai. Ko au pē, ko e fakahoko. Ka koeʻuhi naʻe langa ai e tui, ʻi he lea ko ia naʻe hoko mai kiate au, tokanga mai kiate au. Talu mei ai siasi. Tokanga pē au ia. Tokanga pē au kia Sīsū. Tā ko e hoko poto ʻo ʻi lalo ʻaupito ʻaupito. Ko ia, kau poto. Ko Sīsū e poto. Ko Sīsū e fakamoʻui. Ko Sīsū e poto. Ko ia e taki, ko ia e ʻulu, ʻi he puleʻanga, ʻi he ngāueʻanga, ʻi he fāmili. Sīsū. Ko e lea ko ē naʻe tō mei he folofola ʻa e ʻEiki. Pau pē naʻe ʻi ai ha tui ʻiate kimoutolu. Moʻui. Moʻui e foha ko eni. Ko e tuʻo fiha hono ʻoatu mo e ʻikai moʻui. Ki he kau ākonga eni ʻa Sīsū. Naʻe mahino kia Sīsū. Ko e tui vaivai. Fakafalala pē meʻa kotoa ki he lotu ko ē ʻe fai ʻe Sīsū, mo e fakamoʻui ʻe fai ʻe Sīsū. Ko e moʻui ko ē ʻa e tamaioʻeiki ko eni, talamai. Ko e mata, ko e fiefia e tangata ko eni, ko e meʻa pē naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū, fai mai ha meʻa. Ko Maʻake 9 ia. Fai mai ha meʻa. Ke ke fakahoungaʻi ia, tuʻu ʻo fai ha meʻa. Tuʻu ʻo fai ha meʻa. Ko e ʻaho ni ia. Siasi, ʻoku ou kole fakamātoato atu. Ko e ngāue ko eni ʻoku ou lele mai, ʻoku ou laveʻi fau ia, ʻoku leipolo ʻa e kau ʻi falemahaki. Ke ʻikai ke leipolo au ko e pule hiva vahe hiva. Ke hangē ko e fefine ko eni mei Hahake. Ka neongo ia, ʻoku tau kei fakafetaʻi pē siasi, ʻoku kei lea pē folofola. ʻi he ngaahi loto fale. Ka ʻoku vaivai hono fai ʻetau lotu fāmili. Kau talanoa loto, Sea, fakamolemole pē ka ko e talatala loto pē au ia. Ngaahi meʻa ko ē te aʻusia. Ko e kiʻi uike. Naʻe ʻave he ongo mātuʻa, ʻave ia tuku ʻi ʻAmelika. Nofo ai, ʻalu hake ai. Pea pehē, mālōlō atu e ongo mātuʻa. Kuo kaihaʻasi atu ʻe he tēvolo e kiʻi foha ko eni. ʻAve ia ʻo papitaiso he fuʻu vai lahi. Pea lahi ange ko ē ʻoku talanoa atu he faʻahinga tokāteline te ke ʻalu ai ki heli, ko e motu mai e telefoni. Kou pehē, ʻe Sētane, ʻoua te ke teitei pehē te ke tuʻu mai. Longo ai he foʻi taʻu ʻe ua kakato, ʻikai pē te fakakoneki. Poaki ngāue, fononga atu he hala. Ko e kumi e foha ko eni. Pea kei moʻui. Meʻa pē ʻoku mahino kiate au, ko e ʻaisi, ko e faitoʻo konatapu, ko e moʻui feʻauaki, ko e ʻalu hala puleʻanga, ko e kumi liʻaki fāmili mo kinautolu kotoa pē. Kae ʻalu ʻo muimui ʻi he anga hono loto. Naʻa ku ʻaukai, ko e talaloto eni, he ʻaukai ʻi ko e meʻa ʻoku ou tui ki ai. Ka ʻi ai ha meʻa taʻemalava, ʻe hoku ʻOtua, ʻoku ou tauhi ki ai. Naʻa ku fai ʻaukai heni ʻaho tolu, pea u heka ki ʻAmelika, toe ʻai mo e foʻi ʻaukai ʻaho tolu. ʻOsi pē kou tuʻu hifo mai telefoni. ʻE siasi ʻo e ʻEiki, ko e Laumālie Māʻoniʻoni pea ko e meʻa ia ʻa e Siasi Penitekosi. ʻOku talanoa mālohi e Laumālie kiate kitautolu ʻi heʻetau maʻu ivi, ʻi he lotu pea mo e ʻaukai, mo e tui ki he folofola, mo e lau folofola foki. Ko e meʻa naʻa ku fai, text ki he foʻi fika naʻa ku fanongo fakamuimui mai ai ki he foha ko eni. Pe ʻe toe tali mai ʻoku kei moʻui, pe kuo ne mālōlō atu ha tuliki ʻo pulia ai pē ʻoku ʻikai ke toe ʻilo. Ka naʻa ku fai e lotu lahi, taʻu ʻe ua ko eni. ʻEiki, ʻoku ou ʻilo ko koe, ko koe pē tokotaha ʻi māmani ʻoku ke ʻilo tuliki kotoa pē ʻoku ʻi ai. ʻA e lō, ʻa e fanga kiʻi ʻinisiekite iiki kotoa pē. Naʻa mo e ʻoneʻone ʻo tahi ke lau pē ʻe koe. Naʻa mo e tuʻoni ʻulu, ʻoku ou fakamoʻoni kakato ʻEiki. ʻOku ʻi ai ha tuliki ʻoku ʻi ai ke u fetaulaki mo e foha ko eni. Tauhi atu ia he fonua ko ia, mo e feituʻu ʻoku ʻi ai. Ko e taʻu ʻe ua ko eni ʻoku ou foki atu, ko e text. ʻAtu mo e foʻi address ki ai, foʻi tuʻasila ki ai, kātaki, ʻe nima. Ha state pē hena. ʻOku lī atu ki ai, lī atu ki ai. ʻA koe ko ena fefine, ʻoku muimui holo ai. ʻOku ʻalu ʻo tuli mui holo ʻia koe. Hūfanga fakatapu, ka tau talanoa mahino fānau, toʻutupu. Teʻeki ke ʻosi ha foʻi ʻaho kakato, kuo tā mai e telefoni kiate au pea mo hoku tehina, mei he state ʻe taha, nofo atu ʻi California, nofo mai ē. Ko e foha eni. Ko e foha eni ʻoku, ko eni ko e meʻalele eni pē pehē mai. ʻO lī mai. Ko e tali, fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku ne kei maʻu e mānava moʻui. Ko e ʻuhinga pē ʻoku kei kumi ki he foha ko eni, he ko e koloa mahuʻinga ia ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki mai. ʻUhinga pē ia, ko Sīsū ʻoku ʻaʻana e koloa, ʻikai ko e koloa ʻaʻaku pea mo e tamai. ʻIkai ke u ʻilo e foha, fuʻu kava, hūfanga fakatapu, tatau pē mo e foha maumau koloa. ʻIkai pē ke u lave, tūtū ē. Puna leva kole ki he fāmili, ʻai, ʻi fē ke u ʻalu ki he feituʻu ko eni. Meʻa naʻa ku sio ki he foha ko eni. Fakafetaʻi ki he Laumālie, ngaahi faʻē. ʻOku ʻi ai ha faʻē Tonga. ʻE lau mai kovi, ʻe lau mai marijuana, ʻe lau mai ʻa e ʻaisi. ʻOku tangi hotau mafu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻē ʻe fekau ha foha ke ʻai e meʻa ko eni ki hono ngutu. Poaki mai he māhina ʻe ua. Lotu pē, ʻikai ke faʻa fetaulaki. ʻIkai pē ke faʻa fetaulaki ia. Nofonofo toitoi pē ia ʻi lalo. Faʻahinga meʻa pē ko ena ʻa e kau ʻaisi. Nofonofo pē toitoi pē ʻi lalo. Ko au fetuku. Fetuku, kuki, feiako, feinga ke ʻunu ke ofi ia. ʻEiki, ʻaho kotoa pē ko e lotu pē. Mo e tangi hoku ʻOtua. ʻA e māfana ko ē naʻe ʻiate kimaua kuo mole. Hanga ʻe he tēvolo ʻo tusi. Fakangata meiate au. Vivili atu ke talanoa. ʻIkai pē ke lea mai. Hangē ko eni ko ʻete tolotolo atu, tuku atu e peleti meʻakai. Kehe pē ke kai. Toe tolotolo atu. Fakafetaʻi ʻEiki ko eni kai. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku fiemaʻu ke siʻi sino ke moʻui. Fakanounou e talanoa. Ko e toe eni feinga ke ma haʻu he vakapuna. Siasi ʻo e ʻEiki, ʻoku moʻoni e kaveinga e pō ko eni. ʻA e lotu pē mo e ʻaukai he ʻaho kotoa. Naʻa ku poaki mei he talēkita. Naʻe ʻohovale e talēkita ʻi Fisi. ʻAho ko ē naʻe heka ai, heka he vakapuna, kae tangi ange foha. Ko e feʻunga e foha. Foha. Ko e meʻa kotoa ko ena kuo ʻosi foaki atu kia koe. Ko Sīsū ʻoku moʻui ʻi ʻAmelika. Pea ke toe tā ange, ʻoku ke fiemaʻu ke ke toe lea mai ki hoku leʻo, ko ʻeku ʻalu eni. Haʻu pē mo e loto mafasia moʻoni. Ka kuo pau ke foki mai. Ko e aʻu mai ko ē ki LA, kuo mole tikite naʻe totongi e fāmili, pea kuo ʻita e fāmili. Kuo mole mo ʻenau paʻanga he totongi. Heka mai foha. Tau anga teina, tamai, tau ō ki falekai. Ko e pehē, ko e ʻaho eni ʻe tolu, ko e toe ʻaho eni ʻe tolu, ʻa e taʻekai pē. Mo e lotu pē mo e ʻaukai pē. Fakapapauʻi pē, ko e ʻOtua ʻoku ou talanoa ki ai, ko e fuʻu ʻOtua lahi. Ko e ʻOtua ʻoku ikuna, ko e ʻOtua ʻoku moʻui, ko e tamai pē ia, mole ʻa e tamai. Mo e faʻē, ko e tangi toe pē ko Sihova. Ko hoʻo koloa naʻe foaki mo manako. Pea ko e foki mai ko ia, ko e haʻu pē ʻo toe hū he falelotu. Kole ʻo teina, ʻave pē au ki he falelotu. Ko e lotu ko eni, ngaahi faʻē, ngaahi tamai. Ko e talanoa pehē ʻoku ikuna e ʻEiki ʻi he kau ʻaisi mo e kau kai ke ha manavahē taha. ʻOhovale pē ko e tō hake telefoni, pongipongi ki he efiafi. Ko e ngaahi ʻotu telefoni kuo mosimosi mai ko e foha. Mom, don't leave me here. I wanna come. I wanna come with you to Tonga. Kole ki he fāmili. Lele ki lalo mai te u puna. Kae feinga ke maʻu ha sea. Ko e toe kole ha tikite foʻou ki he fāmili. Mou mahino. Ko e tangi ki he ʻEiki ke nau loto lelei. Toe ʻai fakaʻosi ange ha foʻi tikite pehē ki Tonga. Ko e heka ko ē mei he vakapuna. Toe foʻi ʻīsiu ʻe taha. Naʻe ʻeke mai kiate au naʻa ke nau haʻu fēfē mo e foha. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi ʻakau ke fakamohe. Naʻe fakamohe pē ʻe Sihova e vakapuna. Ne u puna lelei mai mo e foha ko ena. Taʻu eni ʻe ua eni ʻi Tonga ni. Mo ʻene toitoi holo. Taʻu ni, fakafetaʻi, moʻui. Ko ʻema talanoa. Kuo ne hū mai ʻo tokoni. Talamai kiate au ke kosi hono fuʻu kava. Kosi hono fuʻu, fakafetaʻi. Ko e talaloto moʻui ia, ko e fakalotolahi. Fānau, mou foki mai. Tatali atu homou tamai ke ʻuma kiate kimoutolu. ʻA koe ʻoku ke ʻahiʻahi eni. Foki pē kia Sīsū. Ko e fakamoʻui ia kiate koe. Tamai pea mo e faʻē. Foki mai. Tau toe ʻā ange, tau toe ʻunu pē, tau kiʻi ʻōlita, tapu pē ke māfana. Pea ke vela pē ʻa e ʻōlita ʻa e fāmili ʻo e Siasi Uēsiliana. Pea ka ʻoku ʻi ai ha taha kuo pilīsone, ʻoku ou faʻa ala ʻaʻahi ki ai. ʻOua te ke loto siʻi. ʻOua te ke loto siʻi. Tūʻulutui ke patu e tui, pea ke ʻaukai pē koe. Ko e pē taimi ʻa e ʻEiki ke ne ikunaʻi mai. Ko e kaveinga ia, Siasi ʻo e ʻEiki, ko e fakamoʻui ʻo e fāmili, ko e lotu pē pea mo e ʻaukai. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa, talamonū atu, ngaahi peau kāfakafa ko eni, tau tuʻu fakataha, Siasi, koeʻuhi ko hotau fāmili mo ʻetau fānau. Ka tau fetokoniʻaki, tapu kotoa pē. Tau ikuna ai ʻa e palopalema ko ē. Ko ia ʻa e kiʻi talaloto, pea mo e fakalotolahi, ʻi he kaveinga kuo ʻomi kiate au he efiafi ko eni, pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, leveleva fakahohaʻa, kau tatau atu. Mātuʻa Taulaʻeiki Tonga, fakatapu atu Sea, fakatapu ki he kaungālea ʻo e pō ni. Kole ke fakamalumalu ke talaʻofa ke kamata e pō hiva kuata, 2019, māhina ʻuluaki kuata, 2019. Kaveinga, ko e moʻuiʻanga e fonua, ko e ʻofaʻaki e kotoa kia Sihova. Hākeakiʻi ke moʻoni e masiva, taukapoʻi e vaivai. Folofola huluhulu, Saame 72, veesi ʻuluaki mo e ua. Veesi ʻuluaki ki he nima. Ko e vīsone ʻa e Saame, ʻoku ne hanga ʻo talamai, ʻilonga ha fonua ʻoku ʻi ai hanau tuʻi, pea ko e tuʻi ko ia, kuo pau ke ne tali ʻa e Mīsaia fakalele, puleʻanga ʻo e Mīsaia fakalele leva. Fehuʻi, ko hai ʻa e puleʻanga Mīsaia fakalele leva? Ko e talanoa ko Sīsū Kalaisi. Pea ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai toe tuku haʻane meʻa. Naʻe haʻu kakato pē ki māmani. Himi 468, ʻoku talanoa e punake ko ia ki he tuʻi fakalele leva. Sīsū, kuo pau moʻona ke tuʻi fakalele leva. ʻE punou ki ai kotoa ʻa e faʻahinga mo e lea. Koe mo au mo hai ʻi heni. Punou ki ai, ʻaki ʻa e kakato. Ko e hā e kakato? Sino, loto, laumālie, mo e ivi, mo e meʻa kotoa. ʻOku palopalemaʻia e Potungāue ʻEvangeliō, koeʻuhi he ʻoku tokolahi e kau masiva ʻi Tonga. Pea mo e kaungāʻapi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi he ngaahi faiʻanga lotu kātoa. Ko e fiemaʻu ke ʻomai hoʻomou kakato. ʻO anga fēfē, ko e hiva ko ē he pō ni, ʻoku fakamatala ki ai e punake ʻo ne pehē, ko e ʻinasi, ko hoʻo haʻu ko e ʻinasi ia, ko hoʻo holo ia, ko hoʻo tokonaki ia, ʻa e hā, ho leʻo, ke fai ʻaki ʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻOtua he pō ni. Ko e fakalāngilangi ʻo e ʻOtua ʻoku tau fai he pō ni he kuata 2019, ʻoku ʻuhinga ia ʻa e kotokotoa haʻu mo ia. He naʻe hā, Kalaisi haʻu kakato pē. Pea ko e foʻi vīsone ko ia, puke ia he ʻuluaki fā. ʻO ne tali ai ʻa Sīsū Kalaisi. Tali e puleʻanga faka-Mīsaia fakatuʻi. Tali ia. ʻI heʻene tali, ko e ngaahi mālie ʻo e moʻui, ʻe hāʻele, ko e talanoa hisitōlia naʻe hāʻele ki ʻAositelēlia. ʻAlu atu ki ʻAositelēlia, sio ki he kau masiva, nau ō ʻo kumi kai he kapa veve ʻo e hala tālā ʻo loto Senē. Sio ki ai e kakai mohe. Liuaki mai hāʻele ʻo haʻu ki Tonga ni, ne tali ʻe Kalaisi ʻaki ʻa e kotoa ʻa ʻene moʻui ʻo foaki ki ai ke fai. Ne hanga ai ʻo fai ʻa e tukupā mālie. ʻUluaki kupuʻi konisitūtone ʻi Tonga ni, kuo pau ke lotu faka-Kalisitiane e fonua. Hono ua, fakatauʻatāinaʻi e fonua. Pōpula ke toe nofo ha tokotaha ʻo pōpula ki ha ʻeiki pe ko ha toe meʻa. Fakatauʻatāinaʻi e fonua. Hono tolu, naʻa ne foaki e kelekele. Ko e fakaʻilonga ia e kakato. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho kakato. Naʻe tofa pē hala e fonua ni ki ai. ʻI ai e lēvani fakatuʻutāmaki he taimi ni he fonua. Lēvani fakatuʻutāmaki. Ko e ngāue loto kovi, mo e ngāue pango. Ko e hā e ʻuhinga loto kovi? Ko e loto kovi ko hono ʻuhinga ko e fiemaʻu mafai. Ko e hā e ngāue pango? Ko e loi. Hanga he loi ʻo fanauʻi ʻa e aʻu ki he tuʻunga. Ko e lēvani ia fakatuʻutāmaki. ʻOku ʻi ai e mā taʻelēvani, ko e maʻa mo e moʻoni, ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai he ʻaho ni. Talamai leva ʻe he punake ko eni, 468. ʻAisake Huata mo Molitoni, ne tala mai, ʻe tupu pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē he ʻoku ʻuhinga ʻo lahi hono tāpuaki. Fonua eni tāpuaki ʻi he meʻa kotoa pē. Masiva ia ʻoku ʻi ai haʻane koula mo haʻane siliva. Ka ko e taimi ʻoku mālohi ai e lēvani ʻo e loto kovi mo e ngāue pango, lolotonga hoko he fonua, ʻa eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e pōni. Tokanga ki he faitoʻo konatapu. Hā hono faitoʻo? ʻE tupu pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē he ʻoku ʻuhinga ʻo lahi hono tāpuaki. Siasi, ko e pole ia ki he 2019. Ko ʻetau fononga ia. Sīsū Kalaisi, pea mo hono puleʻanga fakaleveleva, ʻoku fakaleveleva ʻi Tonga. Fakaleveleva ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai e ngaahi siasi taʻefakakalisitiane, ʻoku mālohi ange ʻenau ngāue fakaʻevangeliō. Pea ʻi he fokotuʻu ʻoku ʻomai ki he kuata ko eni, ko e kole atu ki he ngaahi talāsiti, ke mou tokoni ki he patiseti ʻa e ʻevangeliō. Ke talēkita ʻevangeliō, palesiteni ʻo e siasi, sekelitali lahi, ʻoku nau ngāue ʻaki honau kotoa, mo e meʻa ʻoku maʻu, ʻo ʻave langa ʻaki e ngaahi fale masiva ʻi he ngaahi feituʻu. Te mou toki fakatotolo pē ki ai. Ko e foaki ʻo e kātokātoa, ko e tokangaʻi ʻa e ʻofa moʻoni ki he masiva. Pea sio ki he liʻekina. Ko e vīsone ia ʻa e Saame ko eni. Ko e vīsone ʻa e Saame ko eni, ko ʻene tala mai kiate kitautolu. ʻIlonga ha tuʻi. ʻE tuʻi, ʻe tuʻi, kapau te ne tali ʻa e pule fakaleveleva. God is good all the time. Hallelujah. Amen. Mālō. Amen. Hotau tui faka-Kalisitiane, ko e ʻOtua ko e Tamai, talu pē ʻene ngāue mei onoʻaho kilukilua ʻo aʻu mai ki he momeniti ni. Ko ʻene tokoniʻi ʻa e fonua. Ne kei ʻafio ko e taki. Ne kei ngāue mai hono ivi ke fakamoʻui mo fakalelei kitaua. Ko ia ʻoku ou fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e pōlotu fakalaumālie mohu kelesi ʻo e pō ni. Lea ko e feʻunga. ʻI he fuʻu ivi ko ia ʻo e ʻOtua, feʻunga ngaahi lea fakalāngilangi ʻo e pō ni. ʻAve kitautolu ʻo e fāmili kia Sihova. Kae fakamālō ʻi he ongo faʻē ko eni, kae ʻumaʻā e faifekau, ʻa e lilingi mai e koloa naʻe ʻikai maʻu fiemālie. ʻE maʻu ʻaki ʻa e loʻimata mo e kupuku. Feʻunga pē ia mo e pō ni. Kalanga ʻe Kina ki Tonga, ko Sihova ʻoku ne kei ngāue mai ke fai hotau fakamoʻui. Te ke meʻa atu ʻo toka, kei ʻā pē ʻa Sihova. Ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai te ne tule pē mo. ʻĀ pē ʻo hangē ko e tamai, ʻā pē ʻo hangē ko e faʻē. Siofi pē kitaua. Mo ne tokanga ʻe Kina kitaua. Fakamālō ki he kau lea. Ko e lea hono ua ko e tuha. Tuha pē pō ni ki he 12 hono kau hiva. Vahevahe ia ʻe Pule Vahefonua Tongatapu. ʻOku ne folau atu ki Nuʻusila. ʻAi ke 12 e ngaahi hiva. Tuha pē ia ke fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō mei he tuliki kātoa ʻo e fonua ʻo ʻIsileli, ʻo ne kato kātoa e 12. ʻO mavava ia ʻa ʻIsileli kātoa. Ko e ngaahi matakali kātoa eni naʻa nau ʻi Saione. Nau hiva Hosana. Mālō ki longolongo. Tataki ʻaki pē himi, pea hiki kitautolu ʻi he kelesi māʻolunga ʻo e folofola moʻui. Pea kau mai e ngaahi hiva mo hono ngaahi ako, mo hono ngaahi mālie. Pea mālie ia hotau laumālie. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa e hiva ko eni, Hosana. Meʻa ia he kau taukei ʻo e Tohi Tapu. Fakamoʻui muʻa. Ko ʻetau lotu ia. Sihova, fakamoʻui muʻa kimautolu ʻaki hoʻo ngaahi kelesi. Lea fakaʻosi ko e taau. Taau pē ʻe meʻa heni ʻa e Sekelitali Lahi ke tali ʻa e kelesi mo fakalāngilangiʻi hoʻomou hiva, hoʻomou teu, meʻa ʻe he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e hoa Palesiteni, mo e kau faifekau tokolahi ko ē. Ke tau hiki kotoa pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko hotau ʻamanakiʻanga pē ia ko Sihova. Tau tuʻamelieʻanga pē ia ko Sihova. ʻOku ʻikai hata koula pe vahu siliva. Nau meʻa heni ʻe fakalāngilangiʻi mo hapai hake kitautolu ʻi he lotu. Hapai fakataulaʻeiki, tau tapu fakasevāniti mo fakapalōfita. Hanga ʻe he fofonga mai ʻo Sihova ki Tonga. hotau ngaahi fāmili, kae tautautefito ki he ngaahi hiva mālie kuo ʻomi ʻe he toʻutupu ʻi he pō ko eni. Ko moutolu, ko kimoutolu, ko e kahaʻu ia ʻo e fonua. Pea ko ʻemau ngaahi lotu, neongo ʻete vaivai, ka ko ʻemau fakatauange ke mou monūʻia ʻi homou kahaʻu. Leva e fakahohaʻa, ʻofa atu ʻaupito. Ko e meʻa hake ke tau hiva tuku ʻi he 582 ʻo e Folofola Himi. 582. ʻOku mau ʻilo, ʻEiki, ko homau nafaʻe, hanganaki sivi he taimi kuo pē, ngā mo fanga pele ʻikai siʻi lakai, fai pē homau ʻeke ʻo tō ai ʻa e ʻahiʻahi. Sīsū, naʻa ke kole ke fakangataʻia. Ko e hala ia kuo mole, lava e vetekina. Kae ʻai ke kakaʻanga ʻa e maʻu kotoa moʻou, kae hoko homau anga koto hopo. Mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻaloʻofa ki Tonga ia mo kimautolu ni ʻo ʻoua naʻa hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sio pē.